Tenggene jenengan kan? Mantap. Kono mantap lah. Pertapa. Tadi yang dipukul tadi suara gong atau apa ya? Itu suara seperti di bawahnya itu rongga, karena itu di bawahnya itu kalau versi dari para kiai dari Jawa Timur itu katanya di bawah itu ada sebuah gua yang gua itu katanya dulu istana Sesiti Jenar, dan sampai saat ini katanya itu tempat pertemuan para wali atau ya, tempat apa itu sidangnya para wali, terutama itu di hari Jumat Legi. Dari Pak Sekdin Pak Wayan itu mau ke SD sini, itu di pertigaan Patung Keong itu sudah melihat masjid di sini. Dan dia karena orang Bali itu dia katanya tempat suci. Jadi terdengar suara itu. Iya. Tapi sering terlihat kadang Pak ya Mas. Iya, kalau orang yang punya indera keenam itu biasanya bisa melihat kalau di sini ada sebuah masjid yang bangunannya arsitek zaman dahulu. Harapan ke depan untuk lokasi ini ya semoga saja nanti dirintis sedikit demi sedikit, intinya nanti bisa menjadi potensi desa Keongan yang nantinya bisa membawa desa Keongan lebih maju, lebih makmur dan sejahtera. Makanya ini sedikit demi sedikit kita rintis untuk bisa menjadi objek wisata religi, karena di sini memang potensi sekali, karena di sini peninggalan dari Wali Songo, tempat peristirahatan para Wali Songo pada zaman dahulu. Dan di sini juga dari informasi dari para yai yang datang ke sini, itu di bawahnya ada istana yang namanya istananya Sesiti Jenar zaman dahulu. Dan di sini pun juga dulunya versi dari para kiai itu ada sebuah padepokan Sesiti Jenar. Itu Mas. Jadi untuk kedepannya semoga saja bisa ramai dikunjungi oleh peziarah dan bisa mengurangi dari kemiskinan desa Keongan untuk menambah perekonomian desa Keongan menjadi lebih maju, menjadi lebih menjadi makmur lah gitu. Jadi tahunya ada masjid itu kemarin gimana? Itu dulu tuh ini bawah itu udah sing kalau orang dibingungkan ya, itu udah ada katon masjid besar. Tapi kalau nggak dibingungkan ya enggak, ya biasa aja. Tapi nanti untuk yang katon itu untuk pengusahanya antara Pak Lurah, Sanak Kadang ini bagaimana caranya? Gitu. Ini saya kan pesanggem tanaman. Ya. Habis pesanggem tanaman tuh tahu-tahu ini kan ada petilasan para bunden ya. Ya itu kita rawat sampai sekarang Pak. Jadi temu-temunya itu harusnya ini ya betul-betul pedalaman para wali. Sebenarnya itu makam siapa? Ini namanya Eyang Jayadiningrat. Yang perempuan tuh Eyang Condong Sari. Itu siapa keduanya? Beliaunya tuh. Itu dulu itu kan kalau nggak salah itu sampai diurutnya ya muridnya para Sunan Kalijogo. Jadi ini umurnya anak di Semak itu ketemunya tuh umurnya Mbah Bunden tuh kan paling tua. Jadi muridnya Sunan Kalijaga itu jadi Kaijape Gusti Allah itu menjadi para wali. Jadi wali. Oh, beliau-beliaunya sampai ke sini kan?
Ya dulu kan saya kurang tahu ya Pak. Ya ketemunya ya baru sekarang tahun 2003 ya Pak, nggak salah. Ya terus sampai sekarang tuh kita uri-uri, terus kita rawat. Saya berdoa ya lama-lama ya biar bisa reja, bisa bersinar tuh bagaimana kegiatan tuh bagaimana supaya berjalan. Saya selalu berdoa lah tiap Jumat malam, tiap hari gitu. Sini sudah mulai ramai Pak? Ya udah dulu itu tamu dari Ini pengunjung. kalau batu-batu yang besar ini termasuk batu apa ini? Batu ini ya cuma namanya ini ya. Dulu itu kalau Pekisan ini katanya tuh lumbung. Lumbung itu nek dulu ada orang kekurangan maam ya Pak ya. Iya. Kadang-kadang minta apa ya rezeki gadung apa itu bisa dinyatakan. Dari keluar dari dalam Iya, batu? dari tanah ini kadang-kadang dikasih tahu satu lubang tuh jadi banyak. Sampai sekarang masih ada itu. Sampai sekarang masih bisa muncul seperti itu? Gadungnya masih ada itu di bukti itu udah masih banyak.